Lale ke ethang lo Muflong ketun. Labang ke simple kadokave ta laso aphan abang ketun thek la. Pini a-video abang ke nanglitum aphan Muflong aphan ketun lapen ketun chot kali, kephi ta nangpaklang ponpo, ketun ta thang pado-opo, akolo abangsi kechome ma nangthan nangpachini ponpo, lasi nanglitum video lang nangpajut dunnon. Welcome to my YouTube channel, RST Vlog. Video nanglangdun kethe keding lapen kebi kithi atum aphan ta kardom. Channel along si subscribe lang pute channel subscribe mo lapen bell icon keber hala all mela video neli video ko-an ma ka-upload tame nanglitum along notification nangle pon, nanglitum si nanglangdun along paphrang pon neli video. Lale ke ethang lo Muflong ketun. Labang ke simple kadokave ta laso aphan abang ketun thek la plak dak dak champo hedi, champo plak dak dak po lapen la jangthu pen bhaji soi soi lalo jong ke asapso langdung chom kapamen han hedi. Labang ke lason lo, kosonsi chome ma labangsi ketun ason pong-olo lapen non abang ke alu pen Muflong bhaji tame nangpaklang ponpo lapen kephi tame nangpaklang ponpo. Lasi video nanglangdun bom ante. Non abang la Muflong kephi kosonsi phinai ma la nangpaklang po jo do-an jo la kapaparpi abang labangsi phinai lapen ladak paklang pon ladak he jo di. Me akri dopik an lo. Adung an nangpaklang. Patheklong pame nang lapu. Theklo keso along hedi ho me la akri lapu tibrui nangpo. Oh, lapu hedi ho. Bar ba pete phun mi chudet bu ya. Par ke lapit nangpo ho la theklo keso hedi. Lapu tibrui nangpo. La me akri ta hedi. Thak bidun nangpo, la theklo keso abang aber bi nangpo. Ate menmen sek phit phet lo. Non abang ke la ako ketun abang hedi, ketunji aphan abang ke chamthu nangpo. Abang jo lason la par abang hedi, anke lapen ta, lapen abang ke beng pet pet nangpo, plak dak dak nangpo, latum hedi achet pabiroi nangpo. Nanglangdun bom ante. Oh, non dak kapangvoi dei ke la hipi dopo ho, hipi non lep bom lo jo. Lapen kosonsi lep nai ma nanglang noi. La hipi dolo, oh, kita choda jo hipi ta. La hipi dolo lapen pu la bhendi do, ladak ta paklang ho, la bhendi lo. Lapen lahai abang Muflong lo, Muflong koson ma, pine abang ke pabiroi nangpo lapu pen hedi ho. Beng pet pet nangpo. Pen pabiroi nangpo. Lapu hedi ho. Sap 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 pabiroi nangpo. Pen hipi ke lep ta lason thakthak lo, lapen bhendi tame pathiroi nangpo kebeng abang. Kopi pusi alu pen tuntedet ma, phurui athe pen tuntedet ma pulote, alu phurui athe abang ke hedi ilitum dak inglong ahan kalidet labangsi hipi tangho bhendi tangho labang rit long emethang chituki pen ta longji lasi. Lahai hui abangsi dak inglong along pinang mati di, lasi inglong along koson son pipisi longji ma lahai pensi nangpaklang pon rong lo, alu phurui athe abang ke hithi kulat alongsi long pinang mati di, amat halahai abang ke dak abang ke pangvoi ponpe lo, lalo jo. Music. Bhaji han along aphan kebeng pathiroi nangpo. Aminan bengchet, apuna bengchet nangpo. La abang ke bhendi ke, kecham hedi. La leple angko si cham-et nangpo, kalite la ingdet roipo, mo aphi abang cham no dak mati di. Si kak kedetpo lasi. La first abang ke la leple angko lapu cham-et si mo lep nangpo lasi. Lapu ami aphu abang ke hedi ho. Bengchet chet nangpo, lapu kelep pabiroi nangpo. Hanserong pen tunji pulote hedi ho. Hanserong pen tunji te ami aphu bengchet chet noi. Pu ma le jok roi chok ke ka tengbong. Beng thupet ta chok. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? Non abang ke ante lang nang. Koson ne hedi kephi abang men pone men mene. Oh, ering an lo jo. Te halahai abang ke lang na. Kephi abang hedi pamo apar, apar mane penang an thedi anta non abang ke thek pon long jo la pa pura pa er chop er chop lang me pen jo la thek lo bodi. Ang pen non abang theklo dolang den thedi theklo abang hop roi nanglang kalite theklo chupon abang ke lake haje tak tak po lasi. Oh. La pasek ring pumat labang ke sek hak hang jang lo komarli jo. Athe emek pen theklongle kam lo po dak pibrui lo pibrui lo mati di. Te lang nang to ante chumi an chunang hedi koson ma taste abang dopik lo ante labang hedi. Alam abang netum pamo han lep rong, han lep rong. Tunji aphan. Chongvai lap le lo. Ko, kesek tai biti uni. Kesek lo tiko. Emek thengde kam no. Jo la ta sekpik lo. Non abang ke, kephi si chopo pulo lasi koson nang ne a-taste abang chinine lang mati di. Ake bai ya. Na duita cholo bo pen. La abang dokpik an, dokpik ma hedi. Mena de ke hotu ni lo yo. Hapu ne bong mang cho-etlo keme keme an dokpik kedok an abang. La mesen color hedi er chom mati. Yang jinso de kote di hala. Comment nang pidun thayo. Alir lak ma lir lak. Akeme pitha pu mo. Comment pidun tha de. Ane mana. Ane nangtum hedi. Kachinghon do pute. Kecho dian he kelang pute hedi. O lapu angpo lapu dusi. O lapu si phini ha. Chumepik ko. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। Dokpik. Di? Do. Kedok te di prek u ya. So ik open pon lap lo keme ane. Hai, an ke-ong nang nelo bo. Thok bai sai de he lai ke. Ba chui kan aja lama mana yang chui na dana ya. Son lo kiri, semesen ma. Semesen lo. Na ba chui tem dalang ya na dana. Apa non han kelep ke-ong thu ong kesang lo kelak kesang apa ma. Apa la non ke-ong lep ke. Non ma lichu si chup. Lichu si chup pa. Lichu pa choli po. Labang ho de, mama kechui tem hedi mo comment non pinu athe talang mesen bo lot tot tot ma ya. Theu bo ke. Oh, ne teng lang mi te yo. ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो। Non abang te lisu cholang netum, lisu chotang det te han ketun ke soson man abang paklang man thupo. An dopik kamarli anu ke off. La ta ladak masi jon pu bhendi la abang ke. Kerhi abang langdam te bhori kadang tang. Tun tan la amonit lang na te ningve netum abang plivet pasi. Nanglitum aphan apharman pen pensi. Nanglitum apharman, oh, bangpho di itum he. Bangpho. Nanglitum apharman pen pensi tun pon lap lo yo lasi nanglitum ta neli family side lo masi di. I've been like, my family, I've been like open about everything. Pias abang sek lo, er heng hang an lo, lapen jangthu do le han chome ar jeli lasi han tun pute jangthu abang pado te eng ne nanglitum. Labang ke jangthu abang non ador so lasi chere chet semi. Nice. Son le do le chome ar jeli tun abang thek ni lasi ne abang e pini abang e ason pado e pin abang si pachome ui pe ar di. La la ya. Yeah, boy, ow me. Te non abang han jok bom lo. Dolang kejokje yo. Pen pun vedun bom po ho. Non abang la bhendi ta jokdun po. Bhendi abang ta jok lo. Par ke la tharmit tame, non abang tharmit ingti jokpo. Ingti abang jok nangpo. Pen kejok ason pado e anta pachome pik pi arni abang thek ser mate di, hitun abang le thek pate kejok ason do e det ta chome lo. Pen nanglitum tun jongsi thekthe apor ateng pen ketun nai kedang nai chinine pute kejok ason le do ta ahan nangchonlo. Non abang han men thu-et an lo yo, theklongji nanglitum ta langmepik an lo color ta. Oh my God! Wow! Pen koson ma try nang, chome ne chone ne. Ingti chomat lo lapen jo pasek ring ya di. Ano. Te chosi nang. Dok jon lo. Ya. Mau si. Chedor de dalo. Wait a minute. Who are you? Pura dok jon khayang lo. Te non abang. Ke cholo mo an an chot si chapon po. Pura dok jon lo. Pini we han chomepik lo si. Chedor de are lo ta. Man man lo. Do os ta me de chedor de no me chu-et tahai lo. Pen hitun te ta dolang hang ta matha lo. Pen ketun lo lapen pini a-video abang ke kecho abang nangpaklang klolo nanglitum aphan, kecho abang jongsi paklang pute nanglitum dang chor-idun duk tahai, lasi kecho abang nangpaklang klolo. Lasi kosonlo video ke lang, langmesen ma. Pini kaselam nanglitum aphan tame lahai. Prekjak prekjak lason nang kelong sung hoi mati di, amatsi la video nangselam pidetlo nanglitum aphan tame, lasi kadokave tame la neli video kaselam pen langmesen pute like nangpinoi lo, nanglitum aphan ajoine chepaduklo, lasi comment, subscribe abang teneri noi. Mo aphi lason thakthak video tame nanglitum aphan nangvanpipo, mane la mat ke kali le he. Tame lason thakthak langmesen langmesen a-video tame nanglitum aphan nangvanpipo, lasi kadokave ta pini a-video abang la-anchot lo, dome thakme, kardom, bye bye.